Ordforråd. Outfit. Vocabulary. Outfit. Accessories. Accessories. Anorak. Anorak. Badekåbe. Bathrobe. Brille. Eyeglasses. Butterfly. Sløjfe. Bow tie. Bælte. Belt. Forklæde. Apron. Frakke. Coat. Hagesmæk. Bib. Halstørklæde. Scarf. Handske. Glove. Hat. Hat. Hue. Bobble hat. Kasket. Cap. Pandebånd. Headband. Paraply. Umbrella. Pels. Fur. Regnfrakke. Raincoat. Regntøj. Rain. Clothes. Slips. Tie. Svedtrøje. Sweatshirt. Træningsdragt. Tracksuit. Trøje. Cardigan. Tørklæde. Headscarf. Vante. Mitten. Vest. Waistcoat. Vindjakke. Windbreaker. Basis. Basis. Badebukser. Swimming trunks. Badedragt. Bathing suit. Bluse. Blouse. Cowboybukser. Blue jeans. Flyverdragt. Overalls. Habit. Suit. Jakkesæt. Suit. Jeans. Jeans. Kjole. Dress. Nederdel. Skirt. Pyjamas. Pajama. Pyjama. Shorts. Shorts. Skjorte. Shirt. Sweater. Sweater. T-shirt. T-shirt. Fodtøj. Footwear. Gummistøvle. Rubber boot. Hjemmesko. Slipper. Højhælet. Sko. High heels. Klipklapper. Flip-flop. Kondisko. Trainer. Sneaker. Sandal. Sandal. Sko. Shoe. Stilet. Stiletto. Støvle. Boot. Sted og ting. Place and thing. Bøjle. Hanger. Garderobeskab. Wardrobe. Hylde. Shelf. Klædeskab. Wardrobe. Kommode. Chest of drawers. Prøverum. Fitting room. Skab. Closet. Skumar. Cobbler. Skrædder. Tailor. Skuffe. Cabinet. Tøjstativ. Clothes. Rack. Vaskemaskine. Washing machine. Vaskeri. Laundrette. Undertøj. Underwear. BH. Bra. Korset. Corset. Sok. Sock. Strømpebukser. Leggings. Strømpe. Sock. Trusser. Knickers. Panties. Undertrøje. Undershirt. Vest. Underbukser. Underpants. Udsagnsord. Verb. Ha.
på, have, on, klæ, dress, klemme, pinch, passe, fit, lægge, arrange, skifte, change, stramme, tighten, tag, på, tag, af, put, on, take, off.